Hallelujah. Glory to Jesus. Makabonge uBawo. We may all be seated. Singahlala Singahlala phansi. Hallelujah. Praise the Lord. Makabonge uBawo. It is an honor for me Kubalulekile kum oku to be here today ukuba lapha namhlanje. With Mr. and Mrs. Porter. Umama notata uBhota. They are here today Balapha namhlanje. And share what the Lord has done unto their Bezokuxelela lives. into uBawo yenzileyo ebomini babo. It's truly an honor to be hosting both of them. Kubaluleke kakhulu oku kum ukuba lapha kunye nabo. Both of them, they've got separate but one testimony. Bobabini banemiqondiso eyahlukeneyo but kukhona omnye. At the end of the day, their testimony links at the end. Ngokuba ekugqibeleni umqondiso wabo uyanxulumana. The Lord has been gracious and very good unto their lives. Inkosi ibilunge kakhulu kubo. Mrs. Porter Umama uBhota that we knew her for a very long time as Sister Yaya. Esimaziyo ngexesha elide uSister Yandiswa. She's here today to glorify the Lord Ulapha namhlanje ezodumisa uBawo about her life, ngobomi bakhe where the Lord took her apho uBawo asuka naye and where she khona is today. nalapho akhoyo namhlanje. And she's also here to glorify the Lord, the hand of the Lord Ulapha ezodumisa uBawo that has intervened uBawo ongeneleleyo in her marriage. kubomi bakhe bomtshato. Amen. Similarly to Mr. Botha, NoMr Bhota he is here as well ulapha kunye naye to share with us ezosixelela how the Lord has changed his life. Indlela uBawo abutshintshe ngayo ubomi bakhe. And how he got married to Mrs. Botha Nendlela aye watshatela ngayo kuMrs Bhota and the favor of God nenceba kaThixo upon her life phezu kobomi bakhe in the past few months that he has been with us. Kwezi nyanga zidlulileyo kunye nathi. I'm going to give them time to introduce themselves Zabanika ixesha bazixele and they're going to tell us why we are here Basixelele. Today. Eba sizothini Sizoqala apha namhlanje. ngotata. We'll start with utata Mr. Botha, can uBhota. introduce yourself. Molweni ebandleni. I greet you, Ndiyabulisa ku-man of God, woman of God, I greet wonke umntu olapha ebandleni. The man of God, a woman of God, and everyone at church. Igama lam ndinguBukhosi Bakhe. My name is Bukhosi Bakhe. Ngokuzalwa ndingapha eTsomo. I'm from Tsomo, Ngokuphila ndiseQatar. But I live in Qatar. Ndize namhlanje ndizobulela uBawo kuyo yonke into I've come here ayenzileyo today to ebomini thank bam. God for everything He has done in my life. Amen. Over to you, Mrs. Botha. Kuwe, Mrs. Botha. Amen. Amen. Greetings to you, men of God Ndibulise man of God, and the woman of God. Ne woman of God. Bengekho phakathi kwethu right now. Not with us right now. And I would like to thank you. I thank the anointing and to honor the anointing as Ndibulele well. intambiso ndibulele Igama lam. intambiso. Igama lam. Elicha. My new Ndingulithemba lethu Bhota. I am Lithemba Lethu Bhota. Amen. Hallelujah. To you who's joining us live, Aba basijoyine make live. sure you don't miss this testimony. Qinisekisa uyiposi lo mqondiso. It's going to touch your life. Uzawuchukumisa ubomi It's going to bakho. give you a new hope. Uza kunika ithemba elitsha. It's going to give you a direction. Uza kunika isikhokhelo. It's going to rebuild your trust unto the Lord. Uza kwakha ubuhlobo bakho kunye Hallelujah. noThixo. Mrs. Potter, I'm going to start with you. Mandiqale ngawe Mrs. Bhota. I'm not going back to Sister Yaya. Andibuyeli I kuSister refuse. Yandiswa. Amen. Tell us Sixelele. about where did you come from and Apho how did you usuka meet the khona. Lord What was happening in your life Wahlangana njani when you met the nenkosi? Lord? Kwakusenzeka ntoni kuwe? Amen. Enkosi kakhulu, Pastor Odwa. Thank you, I Pastor. would like to go back a bit. Ndicela ubuyela umva kancinci. Ufika kwami NJ ndifike When I ngo-2016. I arrived in 2016. So ufika kwami NJ bendingumntu church, ongena direction I was someone who was ebomini, directionless. bendigula. I was First of sick. all, I was diagnosed with HIV. I was diagnosed with Ufika kwam. HIV when I got here. But ufika kwam, But when I I got didn't here, come up enkonzweni ukuthi ndizofuna i-healing, I didn't bendize come ndizokhonza. for healing. I was here to serve the Lord. But ngegrace kabawo But by the grace of ndiyakwazi God. ukuthi ngalaa mini ndifika ngayo On that day, sisamkela uYesu when we were receiving Jesus, nabebekhona ngalaa mini. with others who were here on that day, Amen of God yathi bana abakhoyo ndicela basheke for i-one on the man one. of God asked for us to leave behind. And then i-one on one, I think ndabizwa ngolwesibini And the during next week. the one-on-one, a Tuesday following that week, And then udibana kwam ne-man of God, when I met with the man of God, ndayixelela into ezininzi man of I God, told him so many things. iingxaki zefemeli, yonke My into, yonke family into, yonke problems, into. just everything. And then something triggered in my mind. Kwavela into engqondweni yam. Xa ndichophe ne-man of God, I When I felt was sitting down with him, i-father figure while I was sitting with him. ndaziva ndinotata kuye. So into yoba ndandi-HIV azange ndixelele kwamntu, kwa umntu oyi-one kwifemeli Because I yam. was HIV, I did not tell anyone in my family. But since ndiyibona i-man of God as utata, But since I waba was the man ngumntu of God, wokuqala as a father, ukumxelela. He was the first person that I told. And then ndayixelela i-man of God, I i-man of told God the man of yathi God. He said, ayoyakho le nto. "This is not yours." And then yathi i-man of God, And he said, ngokomncinci zange ukho phantsi ureyitshwa. "When you were younger, Thatha hayi were you not bondothuka because i-man of almost God raped?" khange ndiyixelele. I And was ngona surprised, ndimncinci but I ndakhe didn't tell ndaphantsi him. ureyitshwa ngumntu owayene-HIV. And really, I was supposed to be raped by And someone not with HIV when I was uphantsi young. ureyitshwa kayi-one, uphantsi ureyitshwa Not kaninzi. only in one instance, but in so many instances. But kwabo bantu umntu wayephantsi undireyipha komnye wabantu wayene-HIV, but zange andireyiphe, waphantse wandireyipha. So ke ndibe ndixele man of God, yathi man of God eyakho le nto le, ndizokuthandazela He uzophila. said, "I'm going to pray for you and you're going to be healed." And then emveni koko i-man of God yandithandazela, ndagoduka ndinejoy, ndiziphila ndikhaphukhaphu ubomi bam, because ngoku ndifika ndandixinekile ndiyiloo ndiyimesi nje, but ngoku ndihambayo ndihamba ndinejoy. Ndafika endlini ndazithatha ezaa pilisi ndiyozilahla emgqomeni. I-man of God didn't instruct me uba ndizilahle iipilisi, but yaba yi-decision yam because mna ndiziva ndiphilile and ndiziva ndikhululekile kulo moya. And then ndazilahla ke iipilisi and then I continue it and ndakhonza enkonzweni, uba kuyafastwa ndiyafasta, I would fast. bana kwenziwa like yonke i-participation. Whatever participation Ndade they would ndaba do, ngomnye wezisebenzi I was one enkonzweni. of the workers at church. And then after that ke ngoku i-man of God iyandiphilisa, Pastor Odwa, After I ubomi was bam baye healed, batshintsha. my And then ke life ngoku changed samuva, and we samuvela eWest Bank. to West Bank. And then emveni kokuba simuvele eWest Bank, After we moved to West Bank, Saturday I had a vision. ngoMgqibelo ndaba nembono. And then kule vision ingathi ndibonisa i-man of Kulo God ezinto bendinazo ngoku bendiye ekliniki ukuze It was ndidiagnose. as if I was showing the man of God the things I Then had i-man before of God the yandithandazela diagnosis. if kwi-vision. The man of God prayed for me in the vision. And then the next day saye enkonzweni nyhani. Xa sifika Following day, we enkonzweni, went to church. i-man of God yangena straight from the door When we got yaze to church, the man alteni. of God came to the Xa ifika altar. ealteni When he ungumntu got mos there, oyethandaza ixesha elide i-man of This is God. someone who prays for a very long time. But ngokuyana zange athandaze ixesha But on that elide. time, he didn't pray Wathi for that ufuna long. abantu abane-doctors report He said, "I baze want ngaphambili. people with a doctor's report to come forward." And mind you, akho mntu uyaziyo loo nto apha enkonzweni. And mind Ndithi apha you, no ngaphakathi one enkosi yam knew in the bazothini church. abantu, but kubekho nebuyayo ke I ngoba wondered laa what they would vision say, bendinayo, but no the yiyo le. vision came back. So This it's is a it. fulfillment of that vision. So Nyhani kuze saye kuzokala front vision. sami line, ayithi man of God We amandla stood in kaThixo front, too much. and the So man of God ndicela said the ndithathe izitulo power of ndibabeke God is phantsi too much. bahlale phantsi. We were told to sit Nyhani down. man of God yasithandazela ngalaa The man of mini. God prayed I for us on that remember day. amandla kaBawo indlela oyayisebenza ngayo And the ngalaa way the mini. power of God was And working. then the next day The following day. ngolwesibini I went to the clinic. On Tuesday, I went to the clinic again. Ndandihlala eRes I that lived in time. Rez. And then ndaye ekliniki. I went to the clinic. Xa ndifika ekliniki When I got to the clinic, unesi abuza ii-questions The nurse ezibuzayo, ntoba asked me ndinxamele ude ayenze le nto ke mna ke but I ngoku. wanted to test me. And then wayenza unesi. So she Ndathi tested bawo me. ndinomthandazo phaa And I ngaphakathi. said on my inside, Bawo, "Father, i-man of God the man of God indithandazele has izolo. prayed for me So yesterday. namhlanje So ndizothatha today, i-healing I'm here yam. to take my healing." Nyhani. Enza unesi iitesti zakhe, andinika ayiphushe unesi lelaa cassette. And she Xa pushed ndisithi the thing, lineline eyi-one, and I saw there's I was only like, one "Oh, line." thank you, Jesus." Ndabe I was ndimpraise thanking ubawo, Jesus and ndabe praising ndimpraise him. uNkulunkulu. I was praising God. Amen. Emveni koko ke ngoku After ndabe that, ndi-excited. I was Ndabuza unesi, hayibo, excited. kwenzeka ntoni, The nurse sisi? asked, "What is Ndiqomba happening?" uzounderstanda. She wouldn't Ndakhwela understand. efowunini, ndaxelela uwoman of God, I got "Woman on the of phone God, and I told the ndiphilile." woman of God, "Woman of God, I'm healed." Hallelujah. Sister Yaya, uphiliswe kwisifo that okuthiwa asina cure. Healed from a disease that has no cure. The Lord healed you and you went back Inkosi and wayotesta again. Amen, Wabuya Pastor. The wayotesta tests kwakhona. are confirmed by indeed you are HIV negative. Yabuya Amen, itest isithi Pastor. Ah, awunayo can you praise the i-HIV. Lord? Hallelujah. So, Sister Yaya, take us through now from Sihambise la ngoku. Moment uphiliswa Elaa xesha kuyo. uphiliswa ngalo. Ilife yakho itshintshe njani How now, did your because life you told us change? that ufike ilife engena direction. Ubusithi you came you Perhaps if No ungazoba direction. ipicture nakomnye umntu ohleli phaa Please phantsi, paint xa a uthi picture for someone who's sitting down. ilife yakho ibingena direction, How was your life directionless? what do you mean kahle kahle, so Uthetha that ukuthini? I-understande kakuhle uba ustate phi? For them to Amen, understand when you Pastor. started. Mna bendingumntu ebesela, I was someone who was drinking. benditshaya I was smoking. and bendinama-boyfriend. And I had boyfriends. And kwele nto yama-boyfriend bendiba-disappointed too much. I would be disappointed in the things of Bendingalasti boyfriend. kwama-boyfriend. I would not last in the Bendiba yi-3 relationship. months, then ndohlukane Maybe 3 nomntu. months and I would 3 break up months, with then them. ndohlukane nomntu. 3 months I would break So up with bendifeyise them. ezo I was disappointments. facing those disappointments. And then i-man of God, I remember The man of God, I kuloo remember Friday ngenye imini I was sitting on in the second another row, Friday on and then ithi man of God indibambe so, the man of God touched me, indiphakamise, touched me and he ithi apha lifted me eCape up, Town and he said, "Here in Cape Town, ndizele uzotshintsha izikorokoro ezinje." I've come to change such lives." So ulife wam ever since My life since watshintsha then, it kakhulu. changed a lot. Because bendingumntu okhutheleyo I was enkonzweni. someone who was active I in remember church. uPastor Sam ngenye imini ndiqokelela izitulo, Pastor kuthiwa Sam, kuzawuba khona imeeting yesisebenzi. There was a Wathi meeting for uPastor Sam, workers. "Ube khona kulaa meeting." Pastor Ndithe, Sam, "Hayi, be in that andisosebenzi mna." meeting. But I Wathi, said, "Ube "I'm khona not kulaa a worker." meeting. He said, "Come So to that ndaqala meeting." from then ke ngoku That's when I ukhuthalela started uThixo, to be active for useva God, through to serve, giving, ngeminikelo, useva through like ufasta and all to those serve through things. fasting nayo yonke loo nto. Hallelujah. Siyambulela uNkulunkulu. We thank God. Mrs Botha, Miss ngelife Botha, yakho for your etshintshileyo. life that has changed. Testimonies zakho zininzi kakhulu. We have so many testimonies. Glory to Jesus. Tell us now, take us through now. Sixelele ngoku. You are here, Ulapha ungu ngoku. Mrs Botha. You are Mrs. Take us through Botha. that journey. Sihambise ke Iqale kulo phi and how did hambo. you end up here? Where did it start? Ufike Amen. njani apha? So ubhuti umyeni wam losecaleni The kwam. brother, my husband next to me. Ndidibene naye ngose ndim-invite enkonzweni. I invited him to church. Ndammemela Athi kum, enkonzweni. He said to "Andihlali me, apho. I would "I don't love live to come here. to church, but andihlali But I do apho." not live there." Ndithi ke, "Mayibo, uphi?" I said, "Where Athi are yena you?" ke, "Ndisekhatha He said, ngokomsebenzi." "I'm outside the country in Ndithi ke, Qatar." "Oh, okay, but it's fine. I Ndizawumane said, "It's fine. ndikuthumelela i-link I'll just so send that you the ukwazi links ujoyina i-service live." for you to join the services live." And then saqhubeka nobhuti, saqhubeka like for months We sincokola. continue to And then communicate andixelela for ubana months. unengxaki yentloko And he said to me, he has a emane problem with a imphatha. headache. Endibe newari kuze kube I was ngathi worried. bendiphana if It is- bekuya ngokwam it was ingase as if ndiphayana. I could be there. But then into bendimane ndiyenza But what kucela I would ii-prayers do was to ask for kwi-woman of prayers God. from the woman of God. This other day Ngale ndaye ndade mini, ndathumela nepicture. I even sent a Yasuka picture laa of fear him. ngoqoma ndomoyika umama ne. And that But ngalaa fear mini was ndiqoma, removed. yho hayi, ndamthumelela ipicture. Hallelujah. Ndathi I sent ndizoyibona his ngoko picture nkosi to yam, but yeyi, imbi into eyenzeka kubhuti because intloko ibimfumana This headache, ibibafani because It'd be ibivele funny. kum ibe ngathi ndinayo In me, mna it was as self. if I'm experiencing it So too. ndamthumelela i-woman I of sent the God, woman of God his picture ndamexplainela, wathi umama and mnike explained to is-anointing. him. Ndathi, He "Mama said- akakho I lapha." said to him, "He's not Wathi here." umama, "No, don't worry, we're gonna She pray said, "Do not about worry. him." Sawuthandaza ngaye." And then ke ngoku kwakukhona i-prayer line There was a eWest prayer Bank. line at West Bank. And then emveni koba kukhona i-prayer line eWest Bank, During that prayer ndayobhala. line, I went to write. I-prayer request yakhe ibingowokugqibela, ndabhala healing. For ubukhosi bakhe Theodore Botha, ndabhala I ngegama said lakhe. healing for ubukhosi bakhe. And then remember kaloku singabantwana be-anointing. Remember Xa the kukhona umntu children of the elifini yethu anointing. siyayifuna i-direction uba So kwenzeka ntoni Someone ngaloo in your mntu. life, you need direction. So ndathatha ifoto, I took a photo. ndixolo ke ndizawuthetha notatam ngalaa mini, ndibuze, And I was "Tata, gonna nguye speak nalo?" to the prophet on And that then day. ndaya phayana kwi-prayer line. I went to the prayer line. I-man of God, I think yandibekela isandla Man kayi-one. of God placed his hand on me. And then ithi man of God, And he said, "Utheni ungabhalanga umtshato apho?" "Why didn't you write marriage?" Hallelujah. "Utheni ungabhalanga ufuna umtshato?" Why didn't you Yho, say you ndaqoma want hayi ke ngoku marriage? ndoyika xa ndibe I was oh, ndaba nje afraid. anointing, then ifowuni yam isesandleni that And time. my phone was Ndithi in my nanku hand. papa, but upapa kandiva I because said, i-ashes "Papa, here is this zindibambile. person." But upapa could hear. Then athi sap And he said, "Give it to wise me." man wamnikeza ifowuni. And Xa ke he was sithi given the upapa wathi phone. umthatha phi? And he asked, "Where did you get him?" Ndathi nanku And I papa, said, then upapa "Here he is." Wandithandaze, okay, wabeka isandla efowunini He placed and his then hand on the wabeka phone. ifowuni kumathi receive. Placed the phone And then on my ngoku head. ndahamba. And he said, "Receive." My God. You went there Waya pha uyofuna healing ufuna for your husband. impiliso ngenxa yomyeni But the man wakho. of God asked you, ukuthi, "Why did you write?" Kodwa i-man of God yabuza uba Ufuna umtshato kutheni also here. ungabhalanga uba ufuna umtshato. Kwenzeka ntoni kuwe ke ngoku after that? I What know that happened to time you wabanjwa after? anointing. I know I you were- remember was the there. anointing. So after ke ngoku kuphume i-service. After What the was happening service, kuwe uba kwenzeka uthethe ntoni kuwe? nge-healing, man of God iyaphilisa also ithetha We spoke ngomtshato. about What healing, was but the man happening of God kuwe? spoke about Take us through marriage. those emotions. Yho, ndandiyi-excited I was too kakhulu, pastor. excited. I remember ndaye nda-screen recorder I even screen ndamthumelela. record and I Naye sent it xa to him. keyibona And when wa-excited he saw it, he was also excited. waba excited kakhulu pastor He was because excited. enye into Because another thing is, ujonge yintombazana esuka phi le. he was saying, So "What kuye kind of girl is engqondweni yakhe this?" u-amazed He uba was amazed. what kind of a person am I? Yinto njani You lona? understand? So yes. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Ah, i-man of God lokhu isifundisa The all man of the God time teaches us always ukuthi angeke simbhide. that we can never You didn't outsmart write him. power marriage, but also in your didn't heart write marriage. wawuthi ndifuna ukwazi uba nguye nalo. Ufuna ukubuza uba nguye nalo. Ngamanye amagama, He's the one. Mrs. Botha, wawunyengeza. In other words, you were slightly, Kakhulu pastor. But the Spirit of the Lord yaya exactly kulaa ndawo. But umoya kaThixo waya kulaa ndawo. Praise the Lord. I know isekhona enye testimony I know there is saqhubekeka, another but testimony. let's stop here for now. Masime I want to kuloo hear ndawo. from Mr. Porter. Mr. Porter, Sive ku-Mr. Porter. tell us about your life and tell Sichazele us ukuthi ngobomi udibene bakho. njani nesister How did yethu you meet our and sister? how your life has changed since. Ubomi bakho butshintshe njani usukela Ndibulela ngoko? ubawo bhuti bazodwa ubomi bam. My life, Mna bendilapha phandle I was ufuna uphosisa. outside there in the world. Bendingenayo ne-direction yoba I had ndingaze no ndibe secaweni. direction that I would be at church right now. But uThixo wenza God did. wathumela lo He sisi sent wandimema this ecaweni sister to invite me to church, and ndajoyina love. and I joined live. Ndathi kuye xa I said to her, ndigqiba ufumana ujoyina iservice eyi-one, ndathi kuye After yazi joining a service live, ndiyamthanda umfundisi wakho. I said, "I love your pastor." Wathi She ngoba said, kutheni? Ndathi i-man "Why?" of God yakho uphuma apha engqondweni kunento I oyifundileyo said, uxhomekeka when you, wena after ukuba you listen to the man of God, you get something." Amen. Hallelujah. Wathi yena hayi And she unjalo. said that exactly like Ndaqhubeleka that. ke ndaqhubeleka ndijoyina live. Continue to join Emsebenzini ndifumene i-15 minutes If I get ndithathe to loo Mr. break, Church, ndibambe I ifowuni will take the ndijoyine. break and join live. And le nto yam yentloko ebethetha ngayo This headache yayindiphatha thing, nyhani I really used to have a headache until the time ebeye kule prayer line until she went to the prayer and line ndafumana and I uba received. Kwakho into elapha esifubeni i-man of God There was imthathayo a sensation wathi on xhiki my into apha chest, esifubeni something in my chest. ndihleli ndedwa phayana. I was sitting alone there. You were watching I At mean, the all same join time, live the man of God was service. praying. Ndandijoyine live, I was Pastor joining Wam. live. Emva koko ke ngoPastor Wam After that, ndaqhubeleka I ndaqhubeleka continued to join live. ndayokwenza i-testing crew after 6 months basenza i-testing. I went to do a Wathi omnye ugqirha testing phaa kum. after 6 months. Hayi man The doctor utyela said, ntoni ezi pilisi? Ndamchazela uba "Why ndigula yintloko do you yintloko continue to take etheni. this?" I said to him, "Because I have a Wathi, "Hayi, headache." He said, Akho nto mos engqondweni yakho "There is esiyibonayo, akho nothing nto that ithini, we are awuguli. seeing Why in your uthatha head. You are not sick. Why do you need to take the pills?" Khawukuye kulo gqirha ebethethatha ezi pilisi Go to andibhalele the iphepha. doctor who Ndaxa diagnosed ndifika you. phaa laa gqirha kuthiwa When I got akekho, ndave the doctor ndadicayida was uba not there. mandiziyeke nezo pilisi. I decided to stop Since taking May the last year pills. andikazityi nangoku. Kusukela ngoMay kunyaka ophelileyo, I'm not taking them anymore. May last year, ila uMay ila unyaka ophelileyo. nyanga yala prayer line. Is the same month of the prayer My line. God. Now, a man of God releases healing and Man also of God, he releases releases healing. umtshato as Why well. And we are ikhulula watching umtshato, what was happening kuwe and Khatha we were ngelaa xesha. watching. Bekusenzeka ntoni kuwe ngelaa xesha? Ndethuka I was nyhani surprised. kodwa ndethuka. I was Umtshato surprised. mna Marriage, njani me and ngoku? marriage. Phi? How? Ndazibuza imibuzo emininzi. I asked myself so many questions. But ke i-man of God through ndijoyina But through i-live service joining zayo iye live iyabe services, ifundise ifundise He was ifundise. teaching, Yanenye yeemfundiso zaye and he had endiyikhumbulayo a yathi particular teaching I remember. uThixo xa kulethele umntu He was saying when ufike God umntu has enze umehluko brought ebomini bakho. someone in your life, that person they do a difference in your life. Nam ndajonga emva And I ndabona looked hayi back and I said, apha ndibusisiwe nanku I'm umntu really endisenze blessed. umehluko Here is a ebomini person. bakho. Ndabona nam hayi I really ngoku saw that ndibusisiwe I'm nanku umntu blessed. wenzile umehluko here ebomini is a bam. person who has come to do a change in my Ndeza ke life. ngoku eSouth And I Africa came to South Africa. ndadibana I naye. met with her. I think ndikhumbula ndisithi kuye ndicela umphi iinyanga I was eziyi-9. saying to him, just give me 9 months. Ndifika phaa kuye ndithi I was ndicela saying that undiphi to iinyanga her, eziyi-9 give me 9 months. eziyi-9 ayihleke And she was hlale laughing. endlini and then ndeza apha ecaweni I came to church okokuqala ngo-October For the last first year. time in October last Ndafika year, ndakhululeka I was kwamnandi. released and I was And happy. kwiservice elandelayo In the following ndeza nam apha service, elayinini I came to ndazokwamkela the line uYesu. to receive Jesus. Emva koko Pastor Odwa After that, Pastor ndabuyela Odwa, eQatar I went back to Qatar. and I think iservice yokuqala ndisuka apha i-man of God The first yathetha service into I yoba joined live back there, emhlabeni and he said on earth, siyathanda uzithwalisa imithwalo we like to emininzi. carry so many loads. Makhe sithule zonke Let izinto us chithe kwanto release esebomini and chithe release all the uye things kuThixo enze umsebenzi and allow wakhe. God to do his work. Ndikhumbula emva kwaloo I service remember after mem iservice yangalaa mini that i-man of service, God ibithetha ngobomi bam when the man of God was speaking about my life only, wathi He said- "Hayi, unjani man of God ufundise elo hlobo?" Ndathi eya namhlanje I was service saying today's ibithetha service, ngobomi bam it was qha. directed to my life. Yabona ngoku ndiyeke yonke into bendiyenza yonke nam ndiyathula le Everything. mithwalo I'm ndiyachitha releasing yonke these into bendiyenza. loads. I am destroying these Ndayeka loads. ubutywala ndayeka udrayiva I stopped ndayiyeka alcohol. yonke into ndazithandela uThixo njengoba And I ndilapha followed mhlophe. God. Oh my God. Hallelujah. Praise Jesus. I've got two more questions before we go to the next testimony. Imibuzo One, emibini. tell us about this headache uthetha ngayo. Yintloko Sixelele enjani ngale le ntloko. ibi abnormal? What kind of headache was this? Caba ibikuphatha kabuhlungu olu hlobo. That it was- Just take us through bokusenzeka ntoni? What was happening? And Pastor Odwa, isuka phi ekuqaleni le ntloko? Andifuni nophosisa I don't wanna le nto lie. indiqale ngo-2022 xa ndiqala It umka started eSouth Africa ndifike in eQatar. 2022 when I left South Africa for Qatar. Yenzekile andayi-understanda It happened ngoba and I couldn't yenzeka understand. ixesha elininzi xa ndilele It would happen when ayenzeki I'm ndihleli sleeping and and ke not xa ndivuka when I'm alive. ndivuka sendilume ilwimi lam When I wake ndinentloko up, kule I ndawo would find izawuthatha my maybe mind imini yonke taken and I would nasemsebenzini experience ndisebenza the whole kabuhlungu day. andiyazi And I uba couldn't kwenzeka work ntoni. at work. Enye yee-roommate zam One of my because roommates, kwelaa lizwe ke awuvumelekanga uthatha ividiyo yomntu because in that country you're not awuvumelekanga allowed to take people's so ke videos. ngoku enye yee-roommate zam One of my yandibamba roommates. nje ikliphu encinci He took yandibonisa a uba small clip and showed me. kwendini kwenzeka le nto This is what happens xa ulele. to you when you're Ndathi hayi sleeping. noba ibingumoya omdaka I just said it's a bad spirit. njengo-2022 This was 2022. Intoni le yenzekayo le nto akubonisayo yona Mr. Bhota? What was he showing Ukuxhuzula okanye you? yintoni le yenzekayo Was it xa ulele? epilepsy? What was Eyi, happening? andizange ndambona nomntu oxhuzulayo ke mna I've never kubunjani seen but someone with ibingathi epilepsy. ndiyo kubona umntu omayo It was as ya if ingathi ndiyoma I was shrinking. So ibiloo nto ke ngoku ibindehlela, and That then was happening mandivukayo to me. mna ilwimi lam And when I wake up, lilumekile, intloko izawuthatha my imini tongue yonke. will beaten and I Kodwa would le nto experience noma the headache all ndingasela day ndithini, long. ayenzeki ekhe ndasela utywala. But when I drink alcohol, this headache is, I can't experience it. So le nto ibikuphushela uyosela because at least This xa was usele ayenzeki pushing le you nto. to drink because Ngamagama icebo likaSathana loba so the plan ube of the devil linxila. for you to be a Oh my drunkard. God. Yes. So yonke le nto iphele nje ngokujona live So all this uMrs Botha eze nefoto yakho, man of God yathandaza. By you After that zange joining iphinde live, yenzeke. after the man of God prayed for you live and it Khona- never happened to Khona you. ngoku. Ah, praise the Lord, hallelujah. Glory to Jesus. Sisaya kwenye ipart ebalulekileyo, but We're going before we to another get there, important maybe part. ndiyajump steps. Uthe xa ufika ekhaya, When you in got fact, home, you are saying to us, uthi kuthi uthe xa udibana nesister yethu when you wabona uba met really lo with mntu our ubawo sister and you saw umthumele kum uba kuzotshintsha ilife yam. God has really sent this person to me And to change my indeed life. umnikeze igama elithi And you have given her a Themba lethu. name that says Themba lithemba Lethu, lethu. our Amen. new hope. Tell us eli gama liconstructwe njani eli gama? How did you guys come up with the name? Eli gama uliphiwe ngoosista bam. She was given the name by my Ngoba sister. ndifike ndabaxelela nasendlini Because I uba got ndingumntu home, onje, I told them, ndizamkele "This uYesu, is who ubomi I bam am, bunje I've received butshintshile. Jesus, my life has Wonke changed." umntu endlini akakholwa. And everyone at home was in disbelief. So nasendlini At ndathi xa home, ndidibana naye, when I met with her, ndahamba ndadibanisa ifemeli because besingathethisani gathered my family, we were no longer in speaking terms. Asoze ndikwazi uzisa lo I mntu said I will not efemelini bring enechuku. this person to a family that is No. not united. Ndihlale phantsi, eyenzekile yenzekile, Whatever has sahlala happened has phantsi happened. We noomalume sat bam, down as the family yonke into efemeli saxolelana, and we sahagana. spoke and we forgave each other. Because of her. Enechuku. And she was persistent with me. So emva koko After wathi that, nomalume wam, ukho amazwi awathethayo My umalume, uncle wathi said to me, bendimdala le nto kudala I am ndiyifuna old, indidla, and kodwa uthi kukho this has isibindi always bothered me, wayenza. but you have Nam been ndiyambulela given umntana courage ngoba to do it. kungenxa yakhe. And I thank this child because it's because of her. Wow, hallelujah. That is beautiful. So, oh sister, because kufike yena, ifamily Because she unite arrived, the again. family got Family yabanye. united. The family Therefore, became your one. sisters, And your zathi sisters, lithemba lethu. they eh. named her Oh my Lithemba God, Lethu. hallelujah. Isn't that beautiful? Amen. Indeed, love is beautiful. Luhle Statinos, uthando. amen. Glory to Jesus. Makabulelwe Okay, let's uThixo. go further now. Sisibonile sonke ukulatshisha We have kwe-life seen how your testimony. lives were changed, your But there's something testimony. also eyenzeka xa nifika now Ikhona enye into eyenzekileyo and nizongena emtshatweni. when you're about to enter You came marriage. to a man of God. Neza kwi-man of I'm God. gonna allow you ba ninabe further kwelaa cala. Please explain in Mrs. detail Botha, perhaps on that part. masinabela kwelaa cala. Okay, amen, Pastor. So uthe ufika kwakhe ke ngoku When he arrived, nge-1st of October this year, 1st October this year, saba ne-one on one ne-man of we God had a ne-woman of session with God. the man of God and the woman of God. Ngoku sidibane ne-woman of God ne-man of God, When we met with them, basithandazela, they prayed for us. And then athi man of God, The man of ndicela God before said, nihambe "Before you nize leave, nee-rings, please bring your ring." ndizithandazele And because khona into I'm gonna pray endiyibonayo. for them because there's something I'm seeing. And then the next, no, ngalaa mini On the saphuma very same kwiprayer, day, we left the prayer. saleqa sayozithenga. We went to buy the rings. Ngengomso The following saza day, nazo. we brought them. Emveni koba size nee-rings, When we brought man the of God rings, the yazianointa. man of God anointed Emveni them. koba izianointile, After anointing them, yathi ubana he said, nifuna uzinxiba ngoku, "Do ndifuna you wanna uzinxiba wear phaa. them now or?" Sadawuthi at sadawuthi home? wathi ubaba azinxibeni ngoku. And he said, "Wear them Ngoku. now." So yayingathi ngalaa mini It was as if on siyatshata, that like day we umtshato, are but getting akho married, bantu. but there were no people. Because yathi masi-exchange, He said we should sifeyisane, exchange our si-exchange vows. amazwi, We should exchange our vows. sifakane ring. And put the rings on our fingers. Hence ndisithi yayingathi ngumtshato That's why khange I'm kho saying bantu. it was as if we were And then getting married. saguqa, yasibless We man knelt of down, he God. blessed us. Yathi hakanani, And he hambani, said, hug each other nihambe more." kakuhle. Amen. Ndizabe And I'm ndizanithandazela. going to pray for you. Nyhani, we went to Eastern Cape. Saye ekhaya. Xa sifike e-Eastern When Cape, we go to yonke the Eastern into, Cape, andifuna uphosisa, everything. yenzeke kakuhle. It was done well. Family yakhe is so hands on The family kuyo was yonke into, hands-on in everything. Ku-organizer, From yes, organize- ku-organizer yonke laa nto, bonke ba-hands on. They were very hands So hamba on. kakuhle ngoku umtshato wethu nangalaa Our mini wedding yolwamkelo went well. lukamakoti When I was being ngoMgqibelo, welcomed, yonke into, even umntu wayephakama, The wayephakama person ngengoma yenkonzo, engathi ndikwiservice. the person who would Wayephakama stand up, they would stand up ngengoma. with the worship song. And then umntu avule ngezwi before uba umntu And they ebezothetha will even amazwi wisdom, speak a uzoqala word athethe izwi, before then speaking words asinikeze of amazwi wisdom. obulumko. Wonke umntu wayephaya Everyone was there. wayethetha izwi Was a speaker. before aseyale, They would wathethe izwi the before. word before they would give us wisdom words. So yahamba kakuhle kanjalo. That it went And very then well. ngo-Sunday, On the Sunday, next day, agule umyeni wam, He got abe sick. nesisu. He had a stomach So ache. bengekho secangu kwakhe kakhulu And I was ngala Sunday, not next to him on ndandisekitchen. that day. I was in So the kitchen. esebenza yena around, engafuni usondela kum because I think He did not want to wayengafuni get uba ndibe next to me. ne-stress He because did not want to wayene-running stress. tummy. Because nesisu esihambisayo. And then phaa ngoo-3 time man nobulambile lo mntu, bekunini kwakakaze ekitchen I think my azotya, husband ndiye is hungry. kuye. Let me go to him. And then nyhani ke ndimenzele, athi ndicela nje undenzele isonka nethi because And he ingase ndingatyi said, into enamafutha. I just need bread and Ndimenzele tea. nyhani. And then ke sihambe siyolala. And And then went to ebusuku, sleep yeah, at we night. anoint ourselves, then anointing iba secankwethu Sasi-anointa, all the time. And then silale fine. And we slept. And then as silele ke ngoku, As we were ndothuke sleeping, mna. I woke up. Ingathi ungumntu lo uginya amathe, It but was as amathe if it was waginya kakhulu. Like, Someone was swallowing very So, hard. kwenzeka laa nto eyenzeke kuye. The same thing that was happening to him was happening Ingathi again. ngumntu oxhuzulela ngaphakathi. As if he was So having epilepsy. esheyikha ke ngoku, ndothuke mna, He was ndisibane shaking. andisasikhumbuli uba ndasilayita I kanjani. don't know how I Ndaqhuma, lit up the ndamkhwaza light. I said, kukhosi, so I'm I shaking called his his body name and ndiyathandaza all at and I the was same time. praying. Thatha anointing oil, I took the ndim-anointe. anointing, I anointed him. Ndixakiwe, but eyona nto endayibona, ndothuka kakhulu. What I saw was Andifuni that I was uphosisa. very Because first of all, umntu shocked. oxhuzulayo ndiyamoyika, 'Cause but ngalaa mini I'm ubawo wandinika afraid of- i-courage, But God gave me the courage. wandinikeza ukuyifeyisa laa He problem. gave me the ability to face the problem. Because andifuna uphosisa, if mhlawumbi bendingumntu If I was ongakhonziyo, someone who was not ndanobaleka, a believer, I would just ndimshiye run phaa. away. But kum kwabakho into ethi bana But uba in me, andimseyivi, uzoseyivwa ngubani? Something said, if I And don't save then him, who will ndathatha save him? ifowuni yam, I took my ndifowunela phone. i-woman of God, fowuni I i-woman of called God, the ngena woman of ku-voicemail. Ndafowunela The phone went to i-office number, voicemail. office number yaringa ibanjwa. All Ndathi no, phones le went to i-problem ke voicemail. ngoku And I ithi said, ngoba this ndithemba problem uThixo, needs me to ndianointe trust umyeni God wam, and anoint my azoba husband right. for So him to be ndam-anointe, well. ndam-anointe, I anointed ndam-anointile ke him. ngoku, ndamyeka ndahlala apha ecaleni kwakhe. As uba ke ngoku, ukubona xa ke egqiba ke ngoku uyashekhe kancinci, asheke As he kancinci, was asheke still kancinci. shaking, Then ndamkhwaza ke ngoku, I ndathi called his name. ungubani igama Who lakho? are you? Atsho And andibize he igama said, lakhe, ndithi ndingubani mna? And I said, who am I? Ingqondo yakhe ingathi akanangqondo kakuhle It ke was as ngoku, if his mind athethe into was ezingavakaliyo. lost. Ndithi siphi? And I said, where are we? Athi semthatha. Ndithi no, asikho Said, semthatha. "Umthatha." Ndiphinde ndipenike ke ngoku, I was ndipenike panicking again. more. Ndithi oh nkosi yam, ingaba umkela ingqondo, Has he ngaba lost his ndiyamluza? mind? Am I losing Then ke ngoku him? apho kum engqondweni ndizawubuya ndedwa ke ngoku, In my mind, that I was andizubuya going to come naye. back alone. Yho, ibuhlungu intliziyo yam, andifuna My uphosisa. heart was very sore. And then lihambe ixesha noba yaphela Time i-30 went by, minutes 30 oko kule minutes nto ke went ngoku by. warelax. So apha kum ingase angalali because It was as if he andiyazi could xa not ke leleyo sleep, uba because uzophinda I do not avuke know na. if he's gonna wake So up when he ndiyaavoyida pha, sleeps. oh ndisulala, Please do mane not evula sleep. amehlo aphinde And would wacimela, open aphinde avula and amehlo close aphinde his acimele, eyes. uwikhi ke ngoku. He was weak. And then kuhlaleke, emveni uba kuhlelekile, Time athi ubana passed by. yile nto iqhele ukwenzeka kum ke And le. he Yho, said, ndothuke nomjonge, ndivuye ke This is ngoku. what used to happen Ndithi oh to nkosi yam, me. ubuyile, ndibe I was ndipraise happy. ubawo ke ngoku, ndibulela ubawo, ndibulela ubawo. I was thanking and praising God that he woke up. And then nyhani ke one explain ubana le nto ibisenzeka kum And ke le explained to me efikeni that kwam what eKatar. was happening to me in Qatar. Bisenzeka le nto ndingayiva mna, This was bendixela ngale nto happening yekholigi yakhe and I could not beyamvidorayiza. feel it. Ndixela istori ke ngoku told uba me the okay whole beyenze story. ividiyo, then wandibonisa. But the So colleague took a video ibithi and le nto showed xa me. yenzekile ndibe nentloko. So when this happened, So ke I would have ngoku a headache. like I-explain la situation yonke He phantsi. explained the situation in detail. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Sure. So mna kakhulu, Pastor Odwa, So Pastor Odwa, ndibulela i-woman of God I ne-man thank of the woman God, of God and the man of because God. if besingakhange si-anoint i-ring, If we did not anoint our sidibane ring ne-man of and God met with the man ne-woman of God, and the woman of basithandazise, God, ngendibuye ndedwa e-Eastern Cape. I would have come back by myself in the Eastern Cape. Uveza nje ii-points ezibalulekileyo. To show some important I-man points. of God ne-woman of God i-woman of God The because woman of God. I-woman of God ithethe nathi. The woman of God spoke I-man of to us. I-woman of God iyathetha no, but i-woman of God iza kuthi. The woman of God came to us. I-woman of God was hands on, ebethetha nam She was okokoko hands-on. okokoko. She I was speaking remember to me. nange-30th umama Even on the wandifonela ngo-5 30th, uyavakala she called me usebuthongweni at 5. uthi, She said, "Ntombi, ndikubona ukhathazekile." "Yandiswa, I see you very Kwenzeka sad. ntoni? What's happening?" Ndithi, "Yo, man of God, I andiyazi." said, "Mama, I have no Athi, idea." "Umxelele ubhuti ngetestimony She yakho?" said, "Did you tell the brother about Ndithi your ke, "No, mama, testimony?" ndikamxeleli. I said, "No, I've not Athi, told "Oh, him." nkosi Told yam." him. Athi, "Ndikubona ukhathazekile mani, ndazi kenzeka ntoni." She was So to seeing take me ke ngoku sad. okwakhathazeka bendikhathazeke kona So that ngoku kwenzeka sadness, laa nto. when the thing was Ndide happening, nditsho kuye ke ngoku I said ngoku to andifonele her ekuseni because waye in the morning, wandifowunela she ke called ngoku even me. uba sivukile. After we woke up, Ndathi, "Woman of God, I said, uyakhumbula "Mama, undifowunela nge-30 I usithi remember undibona you calling ndikhathazekile?" me saying that I was sad. So icacile uba yile nto le Evident that it wawuyibona. was this Athi, incident. "Oh, unyanisile She ntombi." said, "Really, it was." So ndiyayibulela kakhulu i-woman of I God, thank ndibulela kakhulu greatly the nangee-prayers woman of God zayo, and for her ndibulela prayers. kakhulu bobabini ne-man of Both God of them and the because man of without God. bona ebomini bethu, Without them in our I'm lives, telling you, ngendibuye ndede e-Eastern Cape. I would have come back And by again myself iyayiveza from the i-woman of Eastern God Cape. ubana ndikubona ubuya wedwa ntombi e-Eastern And the Cape, man of God did but reveal that I see ndithandazile you. But I ngoku prayed. ndikubona uya wedwa, ndathandaza When I saw that ndathi, you were "No, coming back alone, awukwazi." I prayed and I said, "No." Hallelujah. Yes, siyabona uSathane ukuthi We see that the devil, idla ngokuthi man of God Sathana ulwa kude kube sekugqibeni. the man of God, the Satan fights until the So very end. that was his last push. Bekuzama That was his last push kokugqibela uba oko, mayiphele phayana. that it should end there. Mr. Potter, make sinikeze nechance kule ndaba ye-testimony yokugqibela. Man of Hear God, from you, anointile Mr. rings Potter. zenu. Man of God, anointed your rings. Of course wena awuyazi uba kwenzeka ntoni xa kusenzeka laa nto, You have but no uvuke idea what is happening when afterwards. that happens. Yes, give us ipicture nje encinci uba kwenzeke ntoni kuwe Paint a ngalaa picture mini. for us. What was Because happening uyabalisa to you uba that uvuke night? uhambisa and Because she kwenzeka says le nto ebusuku. you Just woke up give with us a stomach ache mini picture nje ngalaa and nto the ebisenzeka incident ngalaa happened at night. What was happening Mna ngalaa mini on that day? nda xa sezibuya iingqondo zam When my mind came back endixelela and umfazi she wam was uba telling me, my wife, bukho bekwenzeka le nto that nale nto. this is what was Ndathi, happening to "Yile nto you. yandehlelayo ke I lena said to her, it's eKhatham. the Mna incident that bendivuka happened to me in sendisithi yintloko. Qatar. I was saying it's a headache. Yena uyibone yonke. She saw it all. Ndabulela uba ekwazile uyimela ngoba I ndabe thanked ndisitsho God that nakuye she was ndisithi able to ibibingonye bear umntu it. I said if it was ngewaphuma someone else, wabaleka. she would have run away. Through i-teaching Get teachings, a man of God. ukwazile uyimela She was eyedwa able to erumini. bear it alone. Ethandaza and anointa, wayithemba imithandazo, wayithemba i-anointing And she uba trusted the ngoku prayers kumele and the ndiyifeyisile le anointing challenge that I ebihlale isithi, need man to of God, face this challenge. kuba xa uthandaza The man of God neyiphi nento ize yenzeka. Anything can happen. Hallelujah. Anani uba siwabone sonke namandla kabawo. Have we Because seen the man of power God, xa befika ithi, "I think you need to go buy those rings." The man of God said, Because ikhona into "Abothengi endiyibonayo. ring. There's something I'm seeing." And he made sure that he anoints them Make sure he has and he marries them before bahambe. Wabatshatisa phambi Because uSathane kobahambe. befuna uvala kwa angabi khona kwalaa Because mtshato. the devil wanted to block the marriage. Maybe usuku lwabo lokuqala befika wayese-Eastern Cape Maybe before on their first day batshate before they got ngeke married, vele wahamba wagqitha emhlabeni. the brother would have passed That away. is why uba nangoku uyeke yenzeka laa nto after Even now, sebetshatile. God has allowed that to Just to happen show after a them that marriage. this is what was going to happen. Ukubabonisa uba And to show them that Iye indeed ibizakwenzeka. this is my marriage as and God. that this Ababonisa ngumtshato uba wam uba lo yinto lena ndinguThixo. eyenziwe ndim kuni. This is my doing Hallelujah. towards Siyambulela kakhulu bawo. I think we can all stand up. Simdumise ubawo before they give final words. Sibulale ubawo. Asibulele ubawo. Let's us praise the Lord. Father, we pray. We glorify your name, my Lord. We lift you high.